Ti para a casa. Agarda! Tranquila, xa nos veremos despois. Non marches. Pódese saber onde estás, Shinichi? Verás, é que estou enredado nun caso moi complicado. Volverei en canto o solucione. Shinichi, volve, por favor. Shinichi. Síntome mal. Un mal agoiro, como se aquela fose.